Puila o social media songno belai khe hambai, mani khe tini chwng Tripura People Front ni wngwi haste gwnangwi tini chini haste ni hani bwsarokni manthai tei chini rights no manmani sal tei chwng belai kheno o ha saka o hayung gwnangwi je United Nation hwnwi je world no chalogwi tongnai rok chwngno declaration rwmani sal. Tini wngkha joto jani ja hani bwsarokni borokni rights manmani sal, haini bagwi chwng belai khe khatung khajani bisingtwi tini chwng chini o hani bwsarokni sal plus tei World Indigenous Day no twiwi chwng tini khatung khaja khe borom khlai laimani nai tongo chwng hasteni loge loge o. Aboni bagwi belai khe hambai tinini o World Indigenous Day ni salo ba chini hani bwsarokni rights tei odhikar manmani salo chwng tini Tripura People Front ni wngwi omno ni message rwnani naio je Tripura haste o chini kwbangma borok rok hani bwsarok tabuk phano chini hani bwsarok tei phano borok o salrokno palaiwi manya eba manwi manya kwbangma tongo. Borokni thani ang omno message khlaio je chini hani bwsa wngwi nwng jesa party phano khlai tongthung, nwng hani bwsa wngkhe khe hani bwsarokni je salno chwng palainani nango. Chwng o salno belai khe borom rwo, mani hwnkhe tinini salo chwng je world o chalogwi tongnai United Nation ni borok rok se chwngno respect rwmani sal, chwngno man morjada rwmani sal, o sal hani bwsarokni sal wngna sitwng hwnwi declaration saklaijakmani sal. Haini bagwino chwng tabuk hasteni loge loge o sara Tripura o chini Tripura People Front ni wngwi Madam PK Jamatia ni leadership bai hayung haste gwnangwi palaijagwi tongo. Boni loge loge o chwng chini tini Mirza Kathalia Rajapur division ni wngwi bo chwng khlailai tongo. Aboni bagwi ang tini tei kwbang kok saya, chwng tabuk rally khlainani thangwi tongo. Joto hani bwsarokni thani koiwi tinini o salo kebo kwchak kuphur rwya o salno khabai khubai palainani wngtong hwnwi jotoni thani koiwi. Hambai. Day of the World Indigenous People of Tripura, date 9 August 2021. The reason why we are celebrating this day is because today is the day the world has declared the rights of all our indigenous people across the world. Our land, our rights. TPF long live. Tini hinkhe August 9 chini hani bwsarokni rights manmani sal. Hambai. jorao omo hai khlaiwi choliwi tongo. Khorok bwswk rok borok phaikha? Chini oro motamuti phaikhana prai 300 hoite 300 above tongmano. Bini rok tabo boroni simi him kotor khai tei bos him kotor khai nirok. Chwng tini hinkha oro chini ani Monupara, Monupara je chini hati kaisa tongo, o hatini simi chwng tini rubber bagan jora thangnai, rubber bagano thangwi chwng aro samung tangnai, samung tangmani bisingo chwng kisa samung nungmungbo khlai lainai. Bomo hai samung tangnai, tamoni bagwi tei samung tangnai na? Omo kheno chwng tini chwng rang puisa bai khlaiwi nai chwng kaisa rubber bagan chwng hoklainai. Aboni bagwi chwng jotono tabuk chini kamini borok rok tei division ni borok rok jotono kwthalaiwi tabuk ek loge khlaiwi nai kha baksa yapri baksa khlaiwi hinlai. Tabuk je nirok rubber bagan hoklainai hwnmani bo kinar khe hoklainai khe a puisa le tamoni bagwi nirok tini yang? Chwng rubber bagan ma hokmani karon khe omo hai se, chini bwskango hearing tongo, High Court ni, Supreme Court o tongo, chini kwbangma tongo, case khlaijak, case file khlaijak, nini NRC ni, CAA ni, hingke tei chini Biswajit Debbarma je swi toktwi tongwi bwtharjakmani, bono bo chwng case khlaijak, hingke boni bagwi bo case choli tongo, aboni bagwi chwng tini samung tangthai chini kwlaio, hingke o samungni puisano chwng aro High Court ba Supreme Court o chwng phnangani bagwi chwng omo hai khe samung tanglaio. Bini sinimung kisa rwkha. Ani bumung kheno Amrita Sadhan Jamatia, ang sara Tripura ni wngwi Vice President. Swbai paiya khe teibo, teibo omo hai kwbangma tongo. Omo hwnkhe kamchwlwi. Aige kamchwlwi bo haino chini borok rok bazar ni paiwi chuya. Nijeno tola ni khwtwng luwi, chorkhi bai khlainai khwtwng swnamwi, ri borok tagwi kanwi, ri borok tagwi chungo. Tabukni hai khe bazar rogo aswk takni hai khe manthoya tei phaljakya. Tar mane boni meaning wngkha chini borok rok agi bebak no khlai mano, nijeni yakung baithang no choleo, nijeni odhikar, nijeni tangthai, chathai, nungthai bebak no nijeni khlai mano aswk jora twi chini Tiprasa rok, Tripura haste ni je asol bwsa rok aswk khe borok khlai mano. Phiya ba tabok hwnkhe omo twi rok chini kwma, buini sason susono kwlaimani bagwi bebak no twrwk twrwk kwmawi tongkha. Aborokno phaidi chwng joto tisai narwk lainani nangnai kha bai khuk bai khai joto thansa tei saktharmani bisingtwi chini tang biti tei chini manwi khwnwi rokno bebak no chwng mwthangwi narwk lainani bagwi ang jotoni thani no koio. Hwnkhe phaidi chwng tei kaisa nainai le phiyano omo wngkha, omoni bumung wngkha pokhai. Pokhai, omo hwnkhe chini borok rok nok pharkha hwnkhe ba chwng mai misungwi chamani thapa rogo thapla pwngkha hwnkhe omo bai huksawi khibijago. Tabukni jugo, scientist ni jugo hwnkhe omo hai plastic ni ongkharkha, abo wngkha bazar mano dustbin. Dustbin hwnna bwle huksajaknai no, huksajaknai plastic ni tabuk bazar mano. Omo khe chini borok rok age yak baithang swnawi balu huksamani ba thapla huksamani manwi omoni bumung wngkha pokhai. Hwnkhe phaidi chwng tei kaisa omo haino nainai lainai, tei kaisa manwi omo wngkha lakhuk mungwi ma phunuk sinai. Omo wngkha lakhuk. Agini jorao ang uansogo ba khub sati rok kwrwina hai ma tongo. Hwnkhe aphuruni jugo chini naichuchu song omo hai khlainai, lakhuk swnawi watwi pantwi ni yak yoknani bagwi borok tangtwi chathani, mai borthani, mai tangthani, bolong thangthani, al chuaithani o borok omono hungwi samung tango. Omono wngkha tabukni boni bodla swlaijagwi tabukni jugo, scientist ni jugo ba paisok paikha sati. Sati hinkhe omono khe polaknwi khe ma wao, kwcharo hinkhe buphang bwlai, laisrok bwlairok hai khe ba omono thapjaknai buphang bwlai kwcharo rwi polaknwi khe wawi swnamjago. Omo hai khe swnamjak chini borok rokni aige tangwi twiwi chai phaimani chwng nukjakmani manwirok tini chwng nainai laikha. Hambai. Risa, risa. Risa rok. Risa rok nai tini kho. Phaidi hinkhe chwng teibo tongkho. langa, omo hwnkhe tising, omo hwnkhe langa hwnkhe manwi chikon, jemon mairung rok, maichlam rok horjaknai, ba chini age haba thanglai phuru maichu, ba chini mui gudok wasung omo hai rok podre pod rujugwi nai. Tei age khe chwng khnamani omo hai langa horwi nai, chini borok rok Kumila bazaro thango hwnwi chini naichuchu songni khuktwi chwng belai khe khnamani, omoni bumung wngkha langa. Tei omoni bumung khe, omo khe tising. Tising hinkhe bo samungo thepajak, abo khe chini borok rok, chini bwrwi rok bol namani. Omo hinkhe bol nao, tei age nok brum brum chini twi nungjaknaini lama kwrwi. Chwng o goreng kuthukma kuthukma kuarni twi khogwi nungnani nango, oro khe twi gola bo khogo tei omo bai khe bol bo nao. Hwnkhe omo tere wngkha risa, chini bwrwi rokni chini sinijakmung, chini traditional ni kaisa chunmung de hwnwi kanmung dress. Abo nijeni agini borok rok nije ni khwtwng swnawi risa tagwi chini bwrwi rok ni tamo hwnsinai, sobjaknai, omoni bumung wngkha risa. Phari chwng tini jora twi aswkno khlai lai sinai, oro chwng tei phari nai tonglainai. Ayang digi chini takhuk song tini 9 August ni salo samung tanglai tongmani. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. Chini sinimung kaisa si Tripura hani Tripuri. ST hi chwngno ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Tribal hwnwi ta ringdi, Tripuri hwnwi ringsidi. Bo hani bwsa tongwi tongpai mole. Khapang kha tongwi se dol bai tongpaio. We want justice. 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 We want justice.